Jessica namora sen fala. Mosinhu, aves ta ten dia ku ta ki aves bu ta te kabesa trapadjadu. Ta ten dia ku aves ta te kabesa trapadjadu. Mosinhu, abo ki nhu ba feria, aki nhu ku panha feria ku bai ku ben. Ku bai ku ben, kel kel primeru dia ku ta trabadja, é dia ki ka ten trabadju ka ten txeu mas, ma é dia ku ta te kabesa trapadjadu. Mi N ta kume karni, ma N koxe galinha N ben ku el. Ma mosinhu, feria foi bon. Mesmu ta ten kusa ki ta kontise ki é tristi, mas nos ki ta rizolve nos prubléma. Kada ómi ta rizolve di sel, kada algen ta sabe di se prubléma. Má ami N sta na pas di Deus. Beto é modi? Sabe ô nau? Abo ta ben di gro, bu ka meste di gro. Kila ki ta konta, má N ta konta nhos verdadi, mosi. É sima ta fladu, tudu, é ka tudu karni ki bu ta kume, é ka tudu mudjer ki bu ta munta. É ka tudu algen ki é posta na sibera pamodi aves son monti dimóni riba mundu. Son monti algen ku ta oia klaru ma kila é karni ku osu, ma é ka pamodi mi é algen nau. Nho diskulpa, ma ten monti algen ki merese. É sima ku pasa na krus, bu ta bu ta bense pamodi kila ki N inxinadu. Sima bu fla, sen vontadi di trabadja. Ma se kapiton bu ta txama trakatxa ka el, bu ta pensa diabu ka manda nos. Mozinho, munti no algen ki na mundu ki sta é ka nada no, es sta na mundu konta pa e da atrazu, konta pa e ben e fasi kel kusa ki ka gosta. Ma un kusa ki N ta fla mozinho, Deus dexa, Deus dexa tudu fidju parida pa ama, pa ser amadu. Ago imajina munti algen gro kre te dinheru ka kre trabadja, munti omi kre Tene pilon di mudjer, ma abo é sima diabu. Munti algen ka ten pilon di karu, ma abo ka kre trabadja pa kunpra. É kel-la ki sta prubléma na nos ser umanu. É kel-la munti algen ka gosta pa N fla-u ba pa merda, ma abo ta fla-m. Mosinhu ka ten nada más sábi, mosinhu, pa nu kuida di nos kabésa, pa nu sabe di nos di nos di nos vida. Ma kel-la gósi nu ka ta fase más. Kel-la gósi nu ka ta fase. Nos gósi ninsin. Munti algen ta atxa ma el é famoza pamodi bu ta maltrata algen. Ma bo é famozu pamodi algen ta koba-u. N si, ami nha fama é pa N pa N kume, pa N bebe, pa N da nha fidju kumida, pa N sabe di nha kadera, pa N sabe di nha kabésa. O restu ki ki sa foda-se. N ka ten nada ver ku vida di ningen. N ka ten nada ver ku vida di ningen. Ami N ta oja un monti algen propi i bu ta oja-l propi la nsin, aves ta da-u pena di el pamodi ten un monti algen ki si vida otu é furta. Otu é furta, otu é konta mintira, otu é koba, otu é fase bakandesa, otu é konta mintira, otu é é fase só merda. Ma kada ken ta fase so ki kre. Ma nunka ka ka bu masa riba ka bu masa pé riba di ningen pa bu pasa. Abri bu kaminhu bu pasa sen piza algen, sen maxuka algen. Pamodi nun omi ka gosta pa e fladu pa e ba ba fatai kusa ku bu mai o ba fatai kusa ku bu ku bu fidju. Ma pamodi ki bo bu ta fla? Nun omi ka gosta pa e bazadu ku onu mo besta na txada. Ma bu ta sta tras di mudjer di omi bu ta kori. Nhos ta ntende? E kel-la ki N ta fla mosinhu, ke kusa ki bu ka gosta, ka bu pensa ma e so bo. Mosinhu, tudu algen e sima bu ta xinti dor, si ki N ta xinti dor. Pamodi nos kabuverdianu no nu gosta di kusa di kunpanheru. Nu gosta di maltrata kunpanheru. E ka bon e tudu no. Nu gosta di da pa bazofu. Nu gosta. Ten munti algen propi ki se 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 pensa na kusa ki ta papia, se pensa na kusa ki ta fasi, e ta mata kabesa. E ta mata kabesa propi. Ten algen ki ta fasi kusa ki aves tudu algen ta ri na bo. Tudu algen ta fazeu trosa. Tudu algen ta, munti algen ta dau apoiu. Kada vez pa fika mas tolobasku. Ten munti algen ki ta bu ta dau apoiu. Abo, kenha ki ta da algen apoiu na bu, bu ta faita algen ruspetu? Kenha ki ta dau apoiu é kel algen sima bo. Abo se bu ta manxi na redi sosial, bu ta manxi na vez di ba trabadja, na vez di ba sabi di bu fidju, na vez di ba sabi di bu mai, na vez di ba fera ba oja familia, kila bu ka ta fasi. Bo é pa manxi pa koba algen, é pa manxi pa fase tolisa, pa manxi pa fase pa pa pamodi ten algen si e djobe na spedju propi e ta parse ku makaku propi. Ten algen ki suxinta so di fase so di maltrata algen. Pamodi asin ta ten algen ki aves sima ki Deus ta skese di es di ton di fase maldadi kel otu. Di ton ten algen ki bo su pensa na kusa ki ta pasa na bu vida bu ta para di un monti kusa. Si ten algen si gosta di bu mai, bu ta ama bu mai, bu ka ta fla ningen pa ba deta ku si mai. Si bu ta ama, abo su ta ama bu pai, su ta ruspeta bu kabesa, bu ka ta bu ka ta limia ken kel kusa la. Mosinhu, ami N ta koba tudu algen na si ratxa el furu, na si si Zekinha, Zeka Diabu. Ma ami N ka ami N ka ten nada ver ku bu mai. Mai pariu, si bu da tola ou da buru, kel-la é bu prubléma. Nho ta intende? Mosinhu, ten algen ki é tristi, ten algen ki é maguadu, ten algen ki ki aves e sima ki é fasedu korda propi. Ten algen ki ka pode odja-u. Algen ta odja-u so na kusa negativu ku ta fase. N ba fera, N mata limária, N mata galinha, patu, peru, baka, bixeru, galinha. So pitada ki N ka mata. Ningen, é poku algen ki ta da-u mural. Pamodi ta fla tudu algen ta krê ba Kau Verdi pa sta djuntu ku si mai ku si fidju, pa kume, pa bebe, pa pa sta sabi. Kel algen ka ta apoia. Ma basta o ama, o ama sta djuntu ku un algen ki ta da si furu, basta o ama djuntu ku algen ki ta furta, kel-la tudu algen ta oia. É pur isu ki N ta fla, timenti ki sertu algen li, timenti el ka móre, es ta paga-l moku. Bu ta paga moku, mo sinhor, ami N ka ta interesa. Si kel algen ben na redi sosial koba-m, ma basta bu koba-m. Nha Zeka Diabu sta ta labanta ke nha ke nha midjor trabadju, nha mo sta prontu pa N ba trabadja, nha boka sta prontu pa kume karni, nha pensamentu ki N ta djuda nhas fidju ku nha mai ki N gosta, ki N ta ama, ka tra-m kel forsa la, N ta manda nhos pa nhos ba tranka na nhos furu. N ta manda nhos pa nhos ba infernu. Timenti kel-la ka ta soba-m fase nada, nhos ba pa mar di Kaieta. Ten algen, ten monti algen, se mata kabésa. Tudu algen ta fla, Grasas a Deus, pamodi dja N pensa mata un monti bês. Ten un monti algen ki ka ta sai na rua, ka ta sai, ka ta monti kau. Ten un monti algen bu ta odja-l la nsin, bu ta bu ta xinti péna di el. Ten un monti, má é kel algen ku ta atxa ta ladra. Má katxor fladu é pa ladra. São munti algen ki sta sima kel katxor ki N ten la na kasa. Nu tinha un katxor, é gordinhu pamodi el ta kume, el ta kume pexi ku tudu kusa. Kel katxor nu mara pamodi el ka ten, el ten kaera largu, el ta kume obu. Kel katxor, tudu bes ki katxor di, di riba la pasa, el ta ladra ki ta obidu la Jeladu Rama. El ladra ki ta obidu la Xina. Ki koronavirus ba kapri un bes. Aian, verdadi pa fla. Nada N ka fase. Kel dia gosi N sta xintadu la na rua. Ma bu sabe, bu sabe pamodi ki N larga-l? Staba Zekinha ki ki N tinha na bera kasa, ki N sta di gera ka sa ta da-m. Katxor fika ta, ami ku raiba ki N tene, N ka daba noti nteru. Kel satanas di katxoru ki sta sima un restu di algen riba mundu na redi sosial ta ladra atoa. Sin, kantu ki el papia ki el fika ta el ta uou, N larga-l. Sima N larga-l, el ba el kume koka la kobon. Un monti di algen é si ki sta. N vive grandi féria, mas ningen ka odja. Algen fla ma te ma N viola kriansa. Nhos ta intende? Nhos odja ti undi ki diabu sta na mundu. Ami N ta prifiri pega mudjer si ka é di 200 anu, si ka é dodu. Ma ami N ten fidju fémia, nen ka un, ka dos, ka três, N ten kuatu fidju fémia, ki tudu N ta ama. Si bu viola nha fidju, N ta fla, N ta mata-u. Mi tanbe si N viola bu fidju tanbe, mata-m. Ma mata-m propi. Mi si N viola bu fidju, pega-u mata-m. Ka meste ba kadia. Pora, tudu kapiton ki sta na mundu li nsin pa N ba viola kriansa. Sta un monti omi ki ka ta atxa obu, ki ka ta, ki ka ta, ki ka sa ta atxa nada, es sa ta, es ta kondena algen. Sta un monti mudjer tanbe ki sta sima parada di taksi, ningen ka ta para la. É si ki es sta na mundu. Ma mi Nelson di kel jetu li, mudjer, tra, mudjer trabadju. Dinheru Pamodi trabadja N ta trabadja ta N ta trabadja ki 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 sempri N ta tinha dinheru É ka txeu ki ta txiga nau Basta nha pon ka falta Basta N ata vive sabi O restu ki sta foda-se Mas sta munti algen tristi riba mundu mosinhu Mosinhu ten munti algen Pamodi mosinhu na redi sosial tudu algen é bunitu bazofu Balienti sima xoxu. Balienti sima Rambo, balienti sima Jackie Chan ki ia juntadu nel, ma kontra ku el pesoalmenti sima karot di koka na txon. Bu ta odja, bu ta nfanha, bu ta sai, bu ta bai. Verdadi pa fla. Verdadi pa fla. Verdadi pa fla. Imajina un kusa, monti algen dja kumesa ben ku nomi di Diabona li, gosi li nsin. N ta kumesa ta blokia nho moku, pamodi nho ratxa kadera nho ka ta sabi del. Ma fotu di Diabona e okupa nhos, preokupa nhos, ma nho ka ta konsigi koba Nelson odjau dentu ku bu mai filis. Diabus! Ô dimonis! N ta koba nhos ti ki nho mata, ti nho mata kabesa. Puta ki pari! Bo, abo, ningen ka ta komenta pa fla si Nelson, pora, un mos ki fla li. Odja orintu ku bu mai ku bu fidju, bu pasa bon féria. Nau, ten o dimonis, lixus, merdas. Preokupa so ku diabona. Kes algen ki ta preokupa ku algen ki ka ten nada ver ku se vida, é ka ningen nau. É lixu. Se mudjer é porka, se omi é zangadu, é pilingadu, ordináriu. Ka ten nada ver ku vida di algen. Si N tra fotu ku bo, kuse ki pa fladu? É pa algen preokupa pa N tra fotu ku bo? Bo kadera é di bo, obu ki N ten tanbe é di meu. Algen ka preokupa ku fera ki N bai, ki poku algen ki preokupa ki fla, pora, Nelson, mi N ta, nha dizeju pa N ba fera, N pasa sima bu pasa. Ma son muntu algen ki ta preokupa ku kel apena un fotu, apena un fotu. Te da-m burgonha di, di algen ki ba publika nha fotu. Parse ma mas kusa ke ta kia fase é mas pior ki diabona. Pamodi diabona ka mata, ka da ku faka, ka briga, ka kadia, ka fase nada ningen. É so si kadera ke da. Bu ka kontenti? Ba pa merda! Ami N ka ten medu nhos. I nada N ka debe nhos. Nada N ka debe nhos ti oxi. N ta fla algen ki ia fase so diabu si kuatu ke é so pankada, é so merda. Ma Dios ta da-u kastigu sima bu nho gosta di di fa trosa di algen. Ka nhos ta ben ku nomi di Dios na boka. Ki gei é Dios ki fase. Gei é Dios ki fase. Anhos, un munti di nhos, nho bendeu dimoni. Nhos nase, si nho nase sima ki nhos pudu dintu di infernu. Pamodi nhos ta pensa ma nhos é midjór ki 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 ningen ka midjór di ki ningen, mosinhu. Mosinhu ki ta konta é dentu di nos. Kabuverdianu nu ka sabe kusé ki ten dentu di el. Pamodi un monti di nhos, nhos ka gosta di nhos kabésa. Un monti ta ben na redi sosial, ah, eh, eh, Diós, e kel kel la. Kau di mi é Diós? Diós, si bu ta kondena un fidju di Diós. Un monti di nhos, nhos é lixu. N ten nhos guardadu, nhos un monti propi. Ten algen ki si bu sabe kusé ki e fase, Nen bu ka ta kre papia ku el propi. Ma livru dja daba tenpu antigu na bida. Ami N ka ten medu nhos. Ami nha frenti ta rebenta nho moku. Pamo mi N ta kume karni. E ka so kume karni nau, i ku tudu kusa. Ami N ka ten medu, mi N ka ten medu nhos. Bu ta atxa algen si bu sabe kusa ke fasi. Ke ki bu sabe? Má é kel algen ku ta atxa ta kondena un algen si é gei, ta kondena un algen ki ki sa ta pui kornu, ka sta na, sta na moda propi. É pa pui. Ami, ami N ka ten medu di nhos, dja N fla nhos kantu bes. Ami N ka ta manda nhos mensajen, N ka ta liga nhos, N ka ta pui like na nhos fotu, N ka ta komenta, pamodi N ta sta na nha kantu ketu. Na nha kantu, nhos senpri nhos ta ben. Nhos ka ta konsigi papia sabi sima mi, nhos ka ta konsigi sta bazofa sima mi, nen pila N ka tuta li nsen, é so N ta brigadu N sera bai. Sen da, so N da morti ta ten. Nhos ka sabe kila? Ma é ka kila ki ta konta nau. Ki ta konta é ke ku ten dintu bo, dintu bu petu. Pamodi ten algen ki é sima karu, kasku nobu, mutor bedju. Kasku nobu, ma mutor ki ta anda é mutor, é ka kasku ki ta anda. Nho ka ta, nho, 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 nho ka ta obi ta fladu. Nho sta un monti ki nho sta na mundu, nho sta ingana, e, e, ta pu palavra di Dios na, Dios na, ta manxi, futa, manxi, ba ko briga, manxi, da pa di outro, manxi, fasi algen so maldadi e ta ba pu Dios, ta pu nomi di Dios na Facebook. Ami ka nhos kolega, ami ta nhos un monti. Si nhos kori fita pa tras na kusa ku fasi, midjor bu daba kadera. Midjor bu daba kadera. Un monti di nhos, nhos livru sta fitxadu. Pamodi munti algen ten medu di boka, pamodi ten medu di nho boka. Ami ka ten medu di nho boka. Nhos ta ben, nhos ta ben kondena algen ki ta fa, ki ta, ki ta brinka ku si korpu. Nhos ka ta lenbra ma nhos un, ma nhos dja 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 da munti algen atrazu. Ta ten algen ki ka pode txiga festa pamodi é diabu ki txiga festa. Ta ten algen ki ka pode sta na un kopu pamodi é u dimoniu ki txiga. Ma el ta preokupa ku vida di algen. Bo é kuzê? Bo é kuzê go? Bo é midjór ki algun algen? Abo algen la ku se korpu é é kuzê ku bo? Bu ka ta preokupa ku ki munti algen ku da atrazu? Bu ka ta preokupa ku kes senpri ta sta na porta di kadia? Hã? Ami nessa di ki nunka nka ba kadia nka ta bai nen nka fika ka nu bai na ta ben ota gosi li sin nu ta pora sta un munti lixu ria mundu li sin ta kondena algen ka es ta ben ku palavra di Dios na boka nho Dios nho pensa pamo Dios ka ta papia nho pensa nho sta ngana palerma di merda na ta ba ota. N ta ben otu, nhu ta trabadja. N sta ben otu gosi, nhu ta trabadja. Nhu sta un kanbada di lixu pamodi ten munti algen ta sta na país, ta ba otu país, ta ta kila kila pamodi ka ta papiadu. Ami N ta papia, nhu ka pudi ku mi. Nton, tudu maldadi ki yo fasi na mundu li, si bu ka matadu, é ka mi ku ta mata. N ta ben ota li sin. Nho ta trabadja. Ami é omi ki ta trabadja. Nho ta trabadja. Kambada di batakerus, nho ta ben nho ta kondena algen ku si korpu pamodi el ta da si furu. Bo furu é di bo. Furu é di bo. Furu é di bo. Pora, tudu atrazu ki yo da algen riba mundu li sin, algen ka preokupa ku bo pa matau, ago gosi ba ta preokupa ku algen ku si karia. Ten fla nho kantu ma ta ten munti algen ki tene ki tene kusa fla pamodi Ten algen ki alvês ka konxe-u. Ka nhos preokupa ku vida di algen i ka nhos preokupa ku vida di kel otu. Ka nhos ben, ka es ta ben ku palavra di Dios na boka. Ah, Dios, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, pamodi Dios ka ta papia. Pamodi Dios, pamodi Dios tanbê, Dios ta da kastigu. Antis di bu móre, bu, bu ta paga poku poku. Bu ta oja un algen ta sta dintu di Europa, Ta sta, ta sta, ta sta, ta sta, nada ka ta tene. Ta manxe na, na, na polícia, noti na polícia. Agora, es também dan culpa, es ta da culpa, alguém ta da cadeira. Es ta da alguém culpa, alguém lá na rede social ta faze tolice. Ta, tem muita gente ta sta na rede social ta faze tolice. Mas é melhor que que um monte que sta ta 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 bu pode ver na rede social, bu bu badja, bu fa tolice, alguém riu, kela ka tem nada a ver. Ago sta kel munti diabu ki sta na mundu ki ten maldadi na, na, na dentu del. Sima kes omi ku tu e ten panhau la di otu pais, ta ben ta pagau whisky, sereveja, xampanha, ku furu ku tudu ese katu es ta dau, e, ma mininu e ka tra kumida. Kila ka ta fasi. Ten makaku beju ki ten fiju mas di 4 anu, Fábrika ka ta oia dintu Europa, dintu Europa mesmu país. Ma é, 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 é el ki ta ben e ten kondena algen. Palhasu di merda. N ka ten medu di nhos. N ta fla nhos klaru. Pora, dja N ben ota. Bu ten ota? Bu ta trabadja? Sta un monti algen na mundu, ta fla nhos, monti algen ki pamodi yo, yo li, mosinhu. Ten algen ki ki bu ta fla kusa ti bu ta kansa ta da-u burgonha. Ami é ka ladron, mi N ka ta furta. N fla monti algen, nos ki ten fidju, nu kuidadu ku papia txeu kusa ki nu ta fla algen. N fla, klaru mi N ta furta di el, N ta furta na live. Ma kel ki ta furta, ta furta sukundidu ka ta nega. Pura. Monti ordenadu na mundu. Ami N ten, ami N ten. Mosinhu ka nha fla-m ladron, mosinhu ka nha fla-m ladron. Kel-li N ka ta koba ningen pamodi midju N ka, N ka bin, kel-li é di stadu. Ami é di stadu. Ami N ta fla nos tudu ki ten fidju, nos tudu ki nu ten mai, ki nu ten irmon, kel kuza ki nu ka gosta pa nos fidju ô nos irmon ta fase, ka nu kondena sen nu sabe. Ka nu kondena sen nu sabe. Ka nu matrata, ka nu matrata pamodi aves fetisu ta fika kontra fitiseru. Dja N odja mai, mai na nha zona, la undi N nase, mosinhu, fladu di furta, era si fidju ki furta, el ta jura ma si fidju furta pa, pa, pa more, morti ma ka sabe ki ten. Nhos ta so parudu, nhos ta so parudu. Si ku tu munta algen ta fladu karu dja mata, munta algen ta fladu dja matadu pamodi boka di mai algen ki ten fidju dja N odja algen la Boa Vista fla ma dia ki si fidju ser gay ma e ta mata kabesa si fidju kai dentu li bo li nsin rapaz ta kume ta fa trosa ta kume ta pui na grupu pa tudu algen odja nhos odja kel kusa ki N ta fla nhos nhos ta da ma ma. Mozinhu, nen na bu kabesa ka bu kunfia modi kada ora bu ta ten kabesa di un manera. Aves bu ta ten kabesa tiadu, aves kabesa bebida, ku ku na moda ki sta tudu algen ata droga gosi ki fladu sta na moda dintu Kau Verdi, MD, e keli, e kela, e keli, e kela, ami N ta droga ka piton, karni, si N kre droga nada ka ten, dinheru di meu, dinheru di meu. Ten algen dintu Europa ki fla ma N ta droga, ma pergunta-i si e ba Kau Verdi, si dja ten 15 anu na Europa e ka ba e ka oja si mai. Ta more ka ta oia. Dexau droga bu ta oia manha manenti. E kela ki munta algen ta preokupa ku vida di algen, ku kel ki mi ta fasi. Mosinhu, si bu preokupa ku bu vida, ku ke ku ta fasi, kaga na algen. Pelu nkuantu bu ta preokupa ku vida di algen, nada bu ka ta ten na bu vida. Abo kuse ku ten aver algen la si kasa? Kuse ku ten aver algen la ta tuma si chipinite? Kuse ki ten aver algen la ta da kadera? Kuse ku ten aver algen la si kasa? Kuse ku ten aver algen la ku si mudjer ta baze kol? Kuse ku ten aver mudjer la ku si omi ta dadu na rostu? Timenti ka matadu ta sai la. Abo bo preokupa ku di bo, ki bo nada bu ka ta ten. Pamo pelu nkuantu wa ta preokupa ku vida di algen, wa ta preokupa ku kel ki algen ta fasi, abo abo sta sima ku tumben-ben, abo wa ta anda pa tras. Bu ka ta ntende? Bu ta anda pa tras sima ku tumben-ben. Bu ka ta ntende? Ka bu preokupa ku vida di ningen. Preokupa ku bu vida pa Deus dau vida ku saúdi pa bu trabadja pa bu sabi di bu família. Dja N oja makaku beju ki ta manda boka di mi, di mi. Ami N ta da nho na live pa bu sabe ma é bo ki N ta fla. Nu papia na ba Kau Verdi. El fla ma mi ma sima N ta fera txeu la ma N ka ta Kau Verdi. N ba Kau Verdi kantu ki N ben el fla-m pa N traze grogu. N fla pe ami N xa pe bebe. Pamodi ten un monti omi ki ta pensa ma el e ma ma el ma so el ki ta djunta dinheru. Ka bai nau. N bai N kume N bebe N rebenta sima N ta kre N ben sen preokupa ku vida di ningen, sen toma nada di ningen, sen kansa ningen kabesa. Na pas di Deus, mosinhu, ka ten nada más sábi ómi djuntu ku si mai, ku si fidju, ku si família. Ka ten, mosinhu. Kenha ki ta ama si família, ki gosta di si kabésa? Pamodi son monti algen ki ka sabe kuzê ki é amor di mai. Pamodi ten un monti makaku bedju ki ta ben Europa ta skese di família. Ten algen ki ta ben Europa ta pensa ma e dja ben, ma ma e dja, ma e dja, ma e dja é bo son. É ki ta manda. Ka si. Na kel mundu li. Ningen ka ta manda bo si. Na kel mundu li, é kel ki nu fase, é kel ki bu trabadja ku ta resebe. Kel ku trabadja ku ta resebe, ô sedu ô tardi bu ta resebel. É sedu ô tardi bu ta bu ta bu ta bu ta resebel. Pamodi monti algen ki sta na mundu li, sta na mundu pa kuzê? Pa matrata, ta manxi, fase so putaria ku bandidesa, ta ben ta djobe ku kel ki mi ki a ta fase. Mosinha, ami N ka ten nada a ver ku ke ku a ta fase. Mi N ten mi N ta preokupa ku kel ki mi N ta fase. Abo bo abo ta fase kel ki bu kre. Kuza ki mi ten aver? Nada! Nada! Pamodi ami, abo bu pode manxi, bu da kadera, bu da bu da obidu, bu da kel-li, bu da kel-la, ami N ka ten nada aver nau. Bo ku ta fase ke ki bu atxa ma bu debe fase. Ami N ta la manxi, N ta fase ke ki mi N atxa ma N debe fase, ki é bon pa mi. Agora, mi go N na vez di preokupa ku ke ki mi N ta fase, N ta kuza ma N ka ta seta di kel ki mi N ta fase, ke ki mi N ta fase, bu ta preokupa ku ke ki mi N ta fase. Otu makaku beju, kel-li é o dimóni. Fla ma N ba Kau Verdi ma N ba mata limária pa N da pa bazofu. N fla, Mos, N ka algen ki N mata nau. N mata purku pa N kume ku nha fidju, ku nha mai, ku nha kabésa, pa N ben ku el pa N rabenta. N fla, Bo ya N ta da algen ku faka? Bo ya N ta mata algen? Purku kriadu pa N mata. Mi porku N fla mamai pa guarda-m porku. Ba Kau Verdi sen dinheru oji su ta mata ningen so mata nen un dadu na rostu. Nha mãe ma ka kume ki ba Kau Verdi bai ku 800 euro kada familia e rabenta so rabenta moku ma ku ka ten korda tambe. E a pega galinha ke mata mai ben txiga pui pa galinha. Pamodi nada e ka di grasa mosinha bo pa bu sta sabi na bu tera. Trabadja bu mostra bu família ma bu ta trabadja Trabadja bu mostra bu mai ku bu pai ma bu ta trabadja Ma bu ta trabadja Ma bu ta kau ver bu ta pui bu mai sabi bu ta dexa bu fidju sabi Bu ta pus bunitu sima bo bu ta fika sabi E kela ki é sabi E ka po ben pa manxi bu kume bu bebe bu manda mudjer dinheru ku bu fidju ka tra kumida Agora bu kre ba fera pa pa koitadu la kau verde pa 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 bai pa dau galinha ku patu ku peru pa mata Ami mamai fla ma dinheru ta kaba mi tra dinheru ki N kre Pamodi N da dinheru é kuse. É nha trabadju. N ta lanta sedu pa manha N ta trabadja, ma ningen ka preokupa. Ami, ami Nelson di kel jetu, munti algen N ta manda boka. Ah, Nelson, é kel kel algen dja kustuma fla algen ma mi dinheru N ka ta tene. Ma mi dinheru N ka ta tene. Mi N ba Kau Verdi inda N ben ku dinheru ki ta da pa N torna Kau Verdi inda. É kela ki prubléma di algen, algen ta preokupa ku kel ki bo bu ta fase. Algen ta pensa ma dinheru é ka tudu purfumu ku ta pui ki ta txera. Mosinhu, algen si u kre li na Europa, si u kre guarda dinheru, ta guarda dinheru na un anu. Si u kre tene 15 ou 20, 10 mil euru ta tene. Si bu ka ten pamodi bo ka bali. Bo ta ntende? Pamodi mundu algen ta bai ku ke ki algen ta fla. Mosinhu, ami sin di bo ki N flau ma bo ka ten dinheru, pamodi so siumi di bo ki N tene. So siumi di bo ki N tene. So siumi di bo ki N tene propi. Pamodi imajina, bo ku dinheru na bu banku, mi nen ka N ka ten nunbru di banku, bo dinheru é ka purfumu ku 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 grogu ki nu bebe ki ka ta laba ki ta fika ta txera ku ganza nau. Dinheru ka ta txera. Dinheru pode tene u interu ki ningen ka ta sabe undi ku tene. Nhos sabe nton? Nos tudu na mundu nu manxi nu trabadja ningen ka ta preokupa ku tra ku trabadja nau. Algen ta preokupa ku ke fin di simana ku ta sai o pode ba un sitiu ki algen ta preokupa. Ago algen ki ta preokupa ago mi kel la ago mi N gosta pa odja si ta preokupa. Pa da mas mural pa N trabadja, pa N kume, pa N bebe, pa N da katxa kadjer. Kaba mi di kes algen ki ta preokupa li nsin, so N txiga se bera se membra, minis ta fika ta ri. Mo ke N na mprestinha? Ta vira ta ri, u ta inosenti, u ta reklama si N kre da kobu, N ka ven ka tra kobu pamodi so N da kobu es ta fika tudu dodu dimas. Pamodi kes omi ki na ta oja petu seku li ka ta poi da kobu. Es pensa ma na dinheru é pexi ki stragadu ki ta txera. Mi nau. Monti makaku bê so algen ki N konxe ki nos é amigu ta preokupa ku nha porku ku nha baka mo é ka algen ki N mata nau. Mi N maxi na kasa nha mai noti na kasa nha mai N kume N bebe N ba somada N ba pa li N ba pa la N panha nha mai N ba koi misa di la txada algen ki fla ma si dizeju é pa ku si fidju. Nhos fase dizeju di nha mai pamodi aves nu ka ta sabe si nu ta bai nu ta atxa la mas. Bu ta makaku bê ta ben dentu di ropa li sin ta preokupa so ku vida di algen ta fika ta ta nada ku ta fase di eradu ka ta fla. Ma é so bu fase un kusa un kusa di eradu li sin gosi li sin es ta ben tudu riba di bo ta ben ta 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 toka na bo ta bai na bo. Ma bu ta fase un kusa dretu es tudu es ta ben es ta manda kunpanheru es ta manda kunpanheru pa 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 riu pa riu. Manhan tanbe u pode fase mas pior no riu tanbe. É kela ki é problema di Cabo Verde. Mozinho, ami nha pensamentu gosi ki N tene pa N dja kasa, pa N ferbi nha midju, pa N txiga pa N rafoga kel katxupa ki N tene la nsin ki N dadu, pa N rafoga ku mantega di baka, pa N xinta pa N da kel un Zé pa fartu. Pa N ba dita N brinka ku Zé ka diabu. Ora ntende? Pa N ba deta, pa N djobe nha firmi, pa N deta, pa N torna N trabadja sedu manhan. N ka ta preokupa ku vida di ningen, mos ami nen ka algen ki ta komenta fotu di algen, nen ka algen ki ta ki ta mutu kansa algen kabesa na tilifoni, ami nen ka algen ki ki N ta oia diretu di algen txeu, pamodi ten monti algen ki N so oia diretu, onti na ultimu dia li N oia diretu di algen propi, N ba dia di areia li pamodi bu ten monti algen ki ka ser umanu, ma kes algen la ki es é ki es é bon pesoa. Ten monti algen ku ta oia klaru ma e ten falta di ajuda. Ma é kel algen la ki ta manxe i ladra na bu vida. Ta ten un konbersu ki algen ta tra dintu si boka, N ta xinti te noju di bo, pamodi sima ki bo bu ka gosta di bu kabesa, sima ki bo bu ka gosta di bu fidju. Pamodi aves konbersu ki nu ta tra dintu no boka, ki nu ta fla kel otu algen, si bu ten fidju bu ka ta fla ma si odja algen ta fla bu fidju bu ka ta kontenti. Nton ka fla. Nu ruspeta, nu kria burgonha na no rostu. Sta un monti algen ki sta mas pior ki aeroportu. Mas ntende? Tudu é txiga pasa bai, ka ta para. Ma é kes tipu di omi la ki ta fla ma el ma el é gostozu. É kes tipu mudjer la ki ta fla ma el ma é gostoza. Abo gostoza ki nun omi ka ta para ku bo? Abo é gostozu ki nun mudjer ka ta konsigi fika ku bo? Purki tudu omi gostozu mudjer ta briga. Ka ta larga. Abo é so bo a ku lagaba pa bo ta fika bo ta grita na redi sosial pa bo ten koba algen na si mai. Kela ki é bo bazofaria. Bu ta oja otu omi ku naris sima tabakeru nha kulenca ta manxi konta mintira manxi pinta papel di dodu. Se nho ba kori fita pa tras nho sta atxa ki pega ma nobu inda. Xa-m bai propi pamodi mi nka ses kolega mi nka ta ba kume midju. Dios ku nhos. Tudu algen preokupa ku se vida. Nhos dexa vida di algen en pas. Si bo ta kritika kel kusa di maldadi ki N ta fase, a kin fase kusa bunitu tanbe, N ta kritika tanbe. Txoma bu fla, Nau, bu fase un kusa bunitu. A ku fase maldadi, txoma, bo ta txoma so kusa di eradu. Bu ta txoma so kusa di eradu. Ten algen ki, ki komenta, komenta i brinka ku, ku, ku nha kara, ku, ku kara di diabona, ma e ka brinka, kai ta papia na Dios. E ka brinka, ma bo sta djuntu ku nha fiju ku nha mai. Un algen ki sénpri ta fla ma el é bu ta djuda, bu ta faze kel-li, bu ta faze tudu dretu, bu ta da pa santu, kel-li, kel-la. Má nau, má bu bai na kel kuza negativu ku a odja. Si bo é un algen ku ta limia sénpri Deus na boka, sénpri Deus na boka, nos é ka tudu kel kuza ki nu ta fla na nos boka ki nos é. Nho kuidadu, é ka tudu, nho sta sima kes ómi ki ta buska mudjer, ta da fundu si fundu, má so ta fladu dja es pega dja mata. Dja N fla dja.